Tere õhtust, lugupeetud daamid ja härrad! Meil on au mängida täna siin suhteliselt, võiks öelda isegi pilvepiiril. Me mängime teile täna muusikat, mida omal ajal nimetati meeleolumuusikaks või näiteks vikerviisideks või ka vikerraadios öeldi, et hea tujuga uude nädalasse. Tegelikult on tegemist ühe projekti tüüpi kollektiiviga. Me mängime Eesti heliloojate muusikat, valdavalt muusikat, mis on kirjutatud erinevatele lauljatele. Ja me teeme seda täna instrumentaalversioonis. Kogu see kaunis looming on tegelikult kogutud ühe heliplaadi peale, millest ta pärit on. Selle plaadi nimi on Good Old Sax 2. Ja meil oleks äärmiselt hea meel, kui te lisaks istumisele ja kuulamisele tuleksite ka siia näiteks tantsima, sest see muusik on suhteliselt rahulik ja sobib igas vanuses inimesele. Mis muud, kui naudime seda kaunist hetke ja hakkame vaikselt pihta. Suur tänu! Mul tuli selle looga meelde üks väike fakt. Alles eile tuli televisioonist film nimega Vallatud kurvid.
see on Gennadi Podelski poolt kirjutatud filmi muusika ja selle loo laulis omal ajal kuulsaks Georg Ots, kes pidi selles filmis mängima, aga kes keeldus rollist ja tema rolli sai paraku Rein Aren. Aga me läheme ajas natukene edasi. 71. aastal kirjutas loo, mida peetakse Eesti esimeseks bossanovaks, Uno Loop. Selle loo nimi on Kamina ees. Meie seades on ta natukene kiirem ja natukene tempokam, aga vana hea lugu ikkagi. Endiselt kutsun üles inimesi, kes on juba tüdinenud istumisest siia tantsima. Suur tänu eelkõige esimestele julgetele tantsijatele, ühinegi nendega. Ka järgnev lugu on väga tähelepanu väärne. Eelkõige sellepärast, et selle loo autor, helilooja viibib meie keskel. See on Margus Kappel. Just nimelt, tavaliselt on need autorid juba surnud, aga Margus veel peab vastu. See on Rokotelli repertuaari kuuluv üks legendaarne lugu nimega Kohtumistund.
Suur tänu, Margus Kappel! Meiega on vahepeal liitunud palju inimesi, neile teada andeks, et me mängime täna üks ja ainuke kord selle kollektiiviga ühe plaadi lugusid. Selle plaadi nimi on Good Old Sax 2 ja see on plaat, mis on pühendatud Eesti heliloojatele. Ehk siis kõik sellel plaadile täna õhtul kõlavad lood on nende sulest. On hea meel, et Eestis on väga palju, väga andekaid laulukirjutajaid. Ja ka järgnev heliteos on pärit tegelikult helifilmist. Selle helifilmi nimi oli Siin me oleme. Ja selle loo autor on Ülo Vinter ja kuigi inimesed teavad seda loo nime järgi, et kui on meri ülge hall, siis selle loo tegelik nimi on Majakene mere ääres. Suur tänu! Me läheme ajas natukene taas tagasi. Evald Vain oli üks legendaarne Eesti helilooja. Muu hulgas selgus, et ta oli ka multiinstrumentalist. Ta mängis Ersos, ehk siis selles samas majas siin
viiulit ja hiljem oboed. Ja selgus, et ta oli ka saksofoni mängija. Kahe peale oma abikaasa Erikaga tegid nad ühe kustumatu loo Eesti muusika ajalukku ja see kannab nimetust Ei kunagi. Suur aitäh. Ka järgneva loo laulis Eestimaa pinnal kuulsaks Georg Ots, kes on palju seotud selle majaga. Peale tema veel muidugi Boris Lehtlaan ja ka Tõnis Mägi. Minus lapsena tekitas selle loo pealkiri teatavad hirme, sest oli minu jaoks abstraktne. Maailm samme täis.
Suur tänu. Kui ennist mainisime ära siin Margus Kappeli, siis mul on hea meel tutvustada teisi ka. Rein Joaso. Argo Toomel. Tõnu Hallik. Margus Kappel, Ülari Kirsipu. Eestis on veel uuema aja heliloojad, kes on kirjutanud teoseid, mis on jäänud popmuusikasse juba. 2006. aastal ilmus üks lugu, mida ka pealkirja järgi teatakse teistmoodi. Selle loo õige nimi on Ajavoogude sees. Suur tänu. Veel ilusaid lugusid, kes on meiega vahepeal liitunud. Ütlen uuesti, et täna on ainult kõlavad siin Eesti heliloojate teosed. Rein Rannap kirjutas loo Marju Kuudile nimega Raagus sõnad. Me teeme seda natukene omas versioonis, aga see ei vähenda kuidagi selle loo väärtust, vaid loodetavasti pigem lisab talle väärtust juurde. Thank you.
Suur aitäh! Järgnev lugu pärineb aastast 95 hoopis. Ja kuigi minult on isiklikult mitu korda küsitud, et miks see lugu sinna plaadile sattus, kuna see on nii palju kaasaegsem lugu, siis ma arvan, et see helilooja, kuigi ta ise nimetab ennast laulukirjutajaks, on kirjutanud lähes 150 laulu või tänapäeval ilmselt juba rohkem, see on Mikk Targo ja lugu nimega on küll Hilja. Suur tänu. Ja loomulikult mitte meile, vaid eelkõige Eesti heliloojatele, kes on neid teoseid kirjutanud ja natukene meile ka, sest me neid natuke vääname teises versioonis. 71. aastal leidis aset üks lauluvõistlus, mille võitis ära Arnoidi lugu nimega Suveöö. Ma loodan, et Arne annab meile seal taevastel radadel andeks meie hullumeelse versiooni natukene sellest loost. We'll be right back.
Suur tänu, et vastu pidasite. Aitäh. Aga järgnev kaunis heliteos, samamoodi tegelikult kaasaegne. Ehk siis kõigest 13 aastat vana ja pärit on ta muusikalist Romeo ja Julia. Suur tänu, Tõnu Hallik. Meie ajagraafik näeb ette, et meil on jäänud veel paar lugu, me jõuame need ruttu ära mängida. See järgmine lugu on 46. aastast, kui noor Walter Ojakäär oli armunud ja kirjutas oma kallimale loo nimega Õhturannal.
Suur tänu. Ma ei tea, kui segased või keerulised tunded võisid Valteril tol ajal oma armastatu vastu olla. Igatahes lihtsa meloodiaga loo peal sai väga keeruline harmoonia. Nii lugupeetud daamid ja härrad, meil on jäänud üks lugu. See on Gustav Kikerbu sulest ilus lugu jälle ja kui kellegil tekib tahtmist kuidagi seda muusikat jagada oma sõpradega, kes siin täna ei ole, siis meie käes saab seda heliplaadi näol kaasa. Aga tänud veel kord ja teil on võimalus veel tantsida. Suur tänu ja antage meile andeks, et me läksime natuke üle aja.
Meie kollektiiv tänab teid Margus Kappel, Argo Toomel, Rein Joasoo, Tõnu Hallik ja Lauri Kirsipuu. Suur-suur tänu!